Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso lyao chingagi ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyumuchuri gobusongo eyuerangene neduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Ekeonga chinsainya karoto kwariania nonsia sore omugusi oito imenesko ya gusi imenesko ya Kenya imenesko ya Africa nensingima aigano to kwere tarabatantan bondo bons butayo karansa iketo kaya tebie totari gotantana rindelionsi turigo choran turigo chaya nigo to wanchanege kwa to kwariania egerto yakomanye na korekanire korwa asekera ensemo sembe manyerio akorokwa Wilson Makori nchenkuru kwa mkate Enoch Eke ne kionga chinsainya. Bayanyi mbokoro getaseni gya keroka nigo bachakiri obotuki magega yege korekyo musayo mobo imyaka yegatwa utoka segesima ime ga sirtibugima kolengana na kirori bensemeyo Zakaria Nyasende nigo ba nyoromo wose
igasiret korurit korie sabato na nigo Polycarpukara agotomanyia unaya korekara sensemeyo Musayoiga asirita Zakaria Nyansende oyuyo manyakanite buna Buda igo mubiro yonyara kubago gotoka segesimeke bo meyo muchiga okeroka ikintu kiagendera ko bagegwichanya bamenye abange cross nsemechiga twaichanire emambiarero twanyorire oyo minto budorarire ndoko manyeki kia mabere tarakini twamanyorire gesimaime kama ameuliwa ama amefanya nini sijajua vizuri. Buda mono to Buda no musani no mokongu anene mono ne to kubutanere mono kurengana ni amati aye ni igo musayoiga aberega kubura kurit kuri Jumamosi wikabuna to kalero asabange bakwanira igoro yo okomenya kwa yaso mucho igo keroka una nigo atabwate mangana na monto igoro ntwate twamurigetia gatubura ono mamina kuri simi nate bigo musanyu umwana we utokire bagoroka tauni bagotege mwana ugo anene mono tune tugotoka nere mono umwana utokire gesimi makwete namya kamba konarura bobe sana igende kene yo kumia nyoko gotegende ikemba bakoreta oyo sirane ndugu yane asirete ko rukari tukoria Jumamosi magoroba dende twakire voti ya ndonsi twamurigire mbaka abuna yekerere romambi gatogwakirwe siminga umwana uyo tokire gesimaime ono rende esenjera yo botutukanu mwana uyo tari moibi tari mochege igakorora kananga gaitire buryange aitire chinyundu zenyu gaitire goitwa ono nigo amataba igabaicanire igekoreke iga asono baganiro obotati bwabwango gokorekana elio komanyeki kirerete omusayo gagusira ubugima bwaye cross nsemechiga tokubeka riboti imena gojo sarende tarego sana nyore yo muite tenu ekenege nto kyo gukumi sana lakini yakorora kananga estali yabimbete igaitira akabekwa kulende asaba disi ya obaito barega asumo chokeroka ninyegenete nambakoro mukio monene nako ene kinga omaene bumwano yiga Buda bwato kora yana na igure bobe oyo korete bitabatari muntu oyo tabwati gento ramubori abantu baminto ati muise koligererie genteke nekebe nane mwari gwanja in fact abantu baminto uchunguzi akorwa isaine ase omwana oyo goitwa nero omaene bwa botoke naki mbudo itire gekogera mwana otabwati deni na muntu mwana otari gento kenda arabwato morambu ne uramubori nane serikali mono ntakata serikali ekorega asieri ekoro uchunguzi nyore serikali ya uchunguzi kerekeroka ndete serikali ya uchunguzi nyore kerekeroka ekoro uchunguzi isaini ekakogera muntu otari konyarekana konda goswaga simekelime sababu ile simekelie kyarenga sangao alitari sobo alina sangao nanda sari ali privately omusani one no musani bwa bantu bos akino justice tora ligikurwa sari yo mugoserete akwane gakina kumirisana mubiro nyagosirani gorusi gwasaje igana gwikigwa senkendu ya gocha chingaki obotuki bwachakiriwe eginko ripoti rigitaseni kya wanjite kya getembe cross nsemechiga kya keroka meye wadi yerigoma ebunga ya bugututu bamasabe count ne ya Nyamira inchego nkruko Polycarp Omujumbe bwe constituency ya Kitutu Chache South Omoske Anthony Kibagendi nigo amomochirie na kumurage biaro muraibwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto kulingana na Kibagendi niga watebanga muraibwensi tarekirania wa Kenya asichira chiria balire chikagicho campaign enko ya kwana ega chingaki ange kurotota amagendero ase e constituency ya ebna chipara nestima gatia yande amange dipon asanya niga gotomanya ogusemeria kwa bananchi kurwa sabarai no konyora magenderero unabalire tuchira chingaki chechi campaign hasetaro ya lero yo mubungu Kitutu Chache South Mheshimiwa Anthony Kibagendi yogotarira amagenderero na gociore meroberio ao chinsemo ao nigo ensemo yechipara echichiarlekana chikoreta liberera linene asebungeywe abayenekerianga kochikonyora bali okoroiswe gwechipara echo asekerengo kigwenerete ena chire kurata epare ya Nyabururu Nyabururu highway ya Kisumu igweta Nyabururu school etirimbo keiga terigwika up to the parish lakini igweta igende round etigo kuna moinari ya Nyasani eteri ya Nyamari getire igari
Imperial Primary School manya gwetege basoka Nyamataro. So boniga bagendrete ne this part of Nyaburu igo etwachire kurata koranka yeki. Since I got elected, we have tried to arosri a total of 3 can I say major roads to abekire lami epare kuruigonga yaenda Raganga yacha yasoka Musocho epare kuru Nyakoe yagenda Ititi yacha gosoka Marani naende igere Fork naende ya Runyaore within the same road yagenda guchigesieka para nchiri to cross chia rural roads chiri chia umorom nchiro chibwato bokongwa senge chembura, but we are doing everything we can to try and rehabilitate the roads. Gukwana nere asense mo yende abamenyi korwa asekenyero gya Kaminiambo egotoke meje wodi ya Bogusero nigo yababereiro mogoko maiga yokonyora estima chinsemecho engana batebanga korwa gutungwa wense tibana korora gento kinga bunekyo Zeokari akaita nyinyi wote pale kwake. Mnakumbuka siku hiyo? Na kitu aliniambia tafadhali ukiingia tuweke stima. Na mimi nikaahidi nikiingia nitaleta stima. Na stima ndio hii nimeleta. Nimefanya vizuri? Jina agotire mbwate miaka 73 kwanza. Lakini nanya kora stima nyumbumu. Ngaki ko turare to go kene turare to nyore kisore cha to nyari chi kolima. Na bana mo. Tibe tirichia chicha kenda atwa kolie chinde. Asense mo yende yetaro yaje nigabwatoka ebimeli vya hasavakado. Wetani achiri wikomi guchase chigwodi sano imeye bunge ya Kitutu Chache South hengana tebanga nigera chigokina ekerengo gyogonchelia magima yabange. Rero we are releasing about 10,000 seedlings. Before last year sometime in April narontu arwete close to 6,000 seedlings. Ikontoge ndrete gusuguma edinde in another 2 years tonyore tu arure a total of at least 25 to 30,000 seedlings. Abantu baito banyare gusimeka this has avocado. Has avocado momanyete nere export quality eko nyara koba for long ya tumuguchi chinse cheisiko gochi America gochi China gochi England erinde enyare ko abantu baitebese emegondo ya ito Kitutu Chache South nemeke. So oyo no mote burabeka sekona ye compound yao usotu are metebere tatu because one tree ekere ya bere machua na bego kwa up to 14,000 shillings a year. So if you have 10, that's 140,000 shillings a year from this particular breed of avocado. So Nonyinabo nigarolekana komo mocho muraibense Dr. William Samuel Ruto asogokinia ekerengo kyobogima engana tebanga nigegendrete kounereria abana inchi mwato chorete tuchikoba mentere bango mwato tomete Nairobi tuchikorusie na chef torente sha mwato tomete buna tochigo chaya aba kichikura omonto yokoruku kasongo na kimomorochi Ruto na kimoboteba Ruto na kimoboteba president ya itogo chakira 2027 ningo Etale yega yalinge yokwena nogo semelia guchesa bamenyi bebunge ya Kitutu Chache South anene asabuli abaibuli koira abana chiskuru nabo igo kwibwatirania sobwo onchereria ao ili gukinya gisa kukyamambia nigo bono abaliereira abana inchi bebunge ya Kitutu Chache South inga ngochare kubakorera emirimo boikiranu buna betega kubaliera chira chinga kiche campaign elio anyare gonchoreria na komesia orogongorwe kulipotiri kitaseni kiao bwanchete kia getembe kuruiga sebunge ya Kitutu Chache South ilitena nigonkoro kwa Dipon Hasanya. Seneta Omochore Omosike Omosobati Esi Okenyuri nigarure amagombaye gochia asiamate y'Umweshimiwa Catherine Nyamato oyote kamo ritkoria rero nigo atebire Mosobati Omosike Catherine Nyamato nigarenge omorai obene oyurenge kwegerera
Kenya anene chinsemo chia basubati norenge kiorokereria kia ase basubati ime nesko yagusi bara yawa boigo niyo baendere kumurera musubati nyamato na goteba nigarenge ekiorokereria kia asoborai na boigo abasubati abagusi ba minto mwensi ase mwabeta abakena banene tigangiriri bageri kurwa magombane amone ngore nene ase gisakuke monyegetinge ebyombe awo byogusegeto burai bwabangina anene mono ekiombe kia maendeleo ya wanawake asendo mubwatani eamate abairi amona abasani bechingencho awo asoko musiria omosike omongina Catherine Nyamato ogosira kwa omongina Nyamato kwabero gwako konene asoburai bwabangina emeyagusi yaito amona Kenya ngima egekogera nchebuna nakina iga goikanga soburai nigo narenge gosoma mang'ana amanga amaya amono omokio monene omong'ina Nyamato abegete ase ogosegeta oborai bwabang'ina ime ya Kenya amona gusii yaito erikobeka abang'ina ase emesa ya oborai goika abange baba bagasoa siasa bagachora gochi bunge na gokinia amagendera amanga ase omwana omonyaroka ase ogosegeta chisemi egati amagendera ande amange nigo nkomoinyora omosike Nyamato buna oyomo bwabang'ina abatang'ani ime ya Kenya korwanera oborai bwabang'ina chinga kiachorete koba omonyakero bwa ekiombe kia maendeleo ya wanawake ime ya Kenya ase anyarete kobaga kubwaterana na abarai bande abasubati koigereria eng'ana ya ogosegeta abang'ina goesokia ase obonge korwanera ebirogo bia egesiasa eria abasubati nabarabo banyore ribaga ria bene gochorwa ase ogwakirwa chikura erikorenta amagendera ase ense yaito komenta nayo inche buna omorai omoke ngokina bono namosirie omonto bwa eng'encho mono oywo orenge omosemi omuya bwa oborai amo na ekiorokereria ekiya ase abarai abang'ina ime ya Mwanyagetinge amo na Kenya eng'ore enene ase egesaku kia Mwanyagetinge oborai bwabang'ina ime ya Gusii na Kenya ngima nabo igo eng'ore enene ase eamate ya Nyagosira omosike Nyamato inche kobwane nigo nabeire kingosoma amaya amange omong'ina Nyamato arentete ase oborai bwabang'ina korwa narenge esukuru egento nainche giansegetete gosoa siasa erikobwaterana na abarai bande korenta amagenderero ime ya Gusii yaito amo na Kenya intwe buna ekiombe kia maendeleo ya wanawake twanyora ogwakwa okonene ase ogosirerigwa omonyangongo oito Catherine Nyamato onyarete koraya ekiombe giaito ase omokia amo na amasikani amanene nabo igo ogosira kwaye gwatigereria ansa rinene ase oborai bwabang'ina ime ya Gusii amo na Kenya ngima abaonchereria bechiro ya marigiti nigo ritkoria rero bagendera ko batogia barai bari babakonya ase okwene buna bachakire kogachirwa ibanda byabo ebibiyaya ase obwangoiga bakorawa nomo MCA Okisi Central Ward moskemo monyenye yuge nigo batebire ng'ambuya nande mbagendere ko onyora obokonyi kurwa ase ensemeyu mwarora omukaso tonyora agaiga iyi ni wiki egokikaba ya kane gwetera ase omugabana oito Paul Simbarati omurati oyo gachagete abanto baito mbabaise gotwerwa muroche ebinto bina biarosi gobuya bono ndoche gochakera ewiki bono twachagete igoro rero ndoche twaikire 90% twatigaire 10% erinde abantu baito tyako babeka ime indi bachake gokora ebiasara rero twomera n'abantu bakon serious abantu aba barenge 37 lakini enamba yakire igoro go bara abantu 40 twataka komanya eng'a places yao barenge nkiriji tukwane na barabwo ekero tuja kubanga kaba nekera gocha koronti egente kaba igorero anyorekera omuntu nare ase space yaye erinde ababiashara baito bachake ebiashara bande gento kyogokumia oyo noro omukaza twanyora Kisii county omonene ntonyo tiko konya konde west urwa ase serikali enene ya national usasa amacyumbe baito abatochorete account ya Kisii abacyumbe Kianda kwa sababu abantu abonsi bibarwete ki constituency Kianda ibo muntu ndetayo otokonyete noneshire oyo no mugabana bwe koso yo mukoye amunenke monyenye nkarwe meteye muna muroje yonse pi oyo no mugabana itumu yakwangita abantu baye nero kolire genteke asige ikire bonega naenda abantu baito bagwakira gabana Paul Simbarati mbuya mono asega asiya achabuangu okonya abanyabiashara baye erinde barore babeirase embuleta liko baita mugaso taliko baita muroje abandisi bamangaset
like TV morocha sa na rosigwe egente kiairire bono iga asitwaikire abokira irange ki milioni inye nenu sobaka ki milioni sana iga abantu baito moba batoereru iko babangande buya ekero gaba nagocha anyorekera umuntu gare kwaye oyo ubwate birangere libyao utagete gusalia omupango oyo usisi azeso ime mtundu nyetagete na kisi account omugaba no itege ntato tebetie diskakare bono nonde iga mona bobisabaye ndogende tenegas amone committee yetu ye market negenderete elinde tolo bintu byale tubanga abantu baito kwa utaratibu. Kwanza kabisa tukumwiranira yo excellence governor asega asingia watu bwati sisi twanalo to mukaso gwomure boikamba kato ikirera yare gamana to kwana wakolire gasi yare kene nande gasi yawe yarrokanire so lero na to kwana iga tora imeye nyumba ekene tubire ditanganire ria ne rio mbungo ndimuguru kwa amoja mane sireye uno mwezi wito akwandire RMCA na maene okolire meremo kufana kubona aso gwakikisha kwamba amangana ya tadera yo muriro bato tinya mariga weterere aba MCA bande alafu na gavana ito okolira amangana manene ditangani mwira ninga mbiyama nokegima ase ngenjo yo kubeka koboko ase uwaga chobo na weigo aso kubeka koboko aso kwabangina n'abarafanya biashara bawusidi siringi 200 siringi 10 yo kubatinya mariga. Ababwatani b'ekyama kya UPA bakorawa n'omu coordinator gorase county ya Kisii Geoffrey Kiraka nigo babwatanire n'omu coordinator gorase county Nyamira elioko basegeta abagusi koendra kwelikia nago gyakera ekyamekyo ekokobusi bw'obacholi bonene bwa 2027 nigo baigo bamochiri chinkwana cy'omu women rep county Nyamira omu Swati Moske Jerusha mumanye. Namatuko amake aetire ekero umuwakirishi bw'abangina imeye county ya Nyamira omoske Jerusha mumanyi oyo obwatogete engwana eyo yamurengete oyo kabeiro muwasiri kuburendi bwaime omoske Fred Matiang'i una omugusi tamubwatisya ekero agenderete kurigia ekerugo ky'oburai bwense nigo engwana eyeiga yagendereire kugikeriwa bororo aseboigo bamuganire esoke na gusaba omugusi amabera kubwatikana n'engwana eyo yaye omukumu gwokuterusa abasajja twatandika enyingima tonkweberera abayikuyo tonkweberera batokonye kikula omukumu w'oruwanga twamutobire ku Nyamira nga Matiang'i taisaini ati kukola kisikali nga Matiang'i taisaini nekera Matiang'i taisaini amayana abakulu ni mwatu mwetu mukulu oli ni mwatu mwetu mwetu Matiang'i aho tulenese kenyingima enda kukwani Kiswahili nga Matiang'i taisaini kenyingima ekera ngocha atusaba mabera usasa mabera kukwana asomoyega bwa matanga yokomoenia umongina Durusira Nyaboke matura ase kenyoro kya Montine ewodi ya Rigoma aboigo umuyega bwa komoenia umuga Kazikaret Asande kurwa ase kenyoro kya Nyamanagu ewodi ya Gachuba oyo bwesungetie enkori egento keirerete amakweri aye nigo umugambio monene we location ya Gachuba Thomas Ondieki abasemia abantu inki babwenerete gukora ekero bare birengereryo ndo wata stress usoma chandumo muchandete kwana kuna abamino osemi kororo osana na orutulu wecha banye ndi kerere tina muire gas twara okora keroka anga bose birengereryo byende wantute ajo chikuiru mugwaye. So in that, the family we feel sorry for that wrong decision. Ameweka roho ikoka kwema. Lakini kama ikirani, you can recall yourself. aiga ababwatani b'ekyama kya UPA nigo bagenderera gwakira ekoko ekyama eyeiga na goteba nero omuske Fred Matiang'i arache gotenena amonero UPA ne patia Matiang'i wale teste maulika wale kinyoroga iga wale testa wale kabisa ilinde karo tubuli arikara twenda senti patikitinde babo ikaranga gobori wale ngaki awandre 10 milioni ngobwate
Adinera tukuna watamanto ilinda soime ikaruge kina botoji ko mawali to anda western mata to gata ro western matukata to wa to ge duya ikaruge kelia wakata wane ikaruge ne kumugusi pesa wala jubilii ero ko boku jubilii wata wa ko bania wata kwa nenga tusali una gachowa ndio wana wa government. Yes, that's why mne party mheshimiwa Taitina wikakire party ayo chali onye jubilii wota kama kile wota baba yamo to kwa baimeka Kenya asitamekamo. So hiyo ndio party mheshimiwa Fred atana nayo. Chingaki echecho nigo aba MCA ba Nyamira basabwa gutiga kisegi eryo korenda erieta rya Matiang'i obokongo abere gaige kise county ya Nyamira mono gwetani munaboneka ro mwana itu Matiang'i asokere ko rusi tugenda tumutaririga kunaringana ni engoko na itutwara kingo mu mayana ntutagete oburai ko rusi etwari go sababu ya MCA ba Nyamira county batige kisegi ekibabwate amasikani aya niga kogenda aroka nabo besana service kubinde asa masikani ya manene bale wanja ba MCA ba Nyamira county batige kisegi bachamo bakolegasi na itu elieta lyo mugusi ibe boronge mwale wanja boiga bantu baminto Inko reportera Gatembe korwase bunge eyeiga ya Kitutu Masaba egotoka emeye county ya Nyamira nje Fatigad Kisemba Ekiechio ndoche munyagitari Vera munyangi agoteba nga aromkate Nyamira nebwata mang'ana kurwabo batankora tokonya atubikira eramiende gwetagatima osena mang'ana bateberete. Thank you karanda totere kora chinse chamaiko nigotora se county ya Kisii abo aba ligerere bechikos chircha magoko omorobelio lyo kunga recognitions of prior learning ni waganda takoena na certificate ao ase aba abantu bali no bomanyi batara egera nigo bako yakora ega ase nsemo ya Kisii county natokumanya James Anyoka Mogere mtumire kunu national operation of Juakari association muna ya sesa ngo assess ya bantu bakora imirimo y'amaboko korwa industry department aiga nigo nari goteba seri tukuri rero abantu baminto ba Juakari banyorire chinga kichinyororo asuguja Kisii National Polytechnic na Kiamwas Polytechnic eyere ego sponsor na Kisii National Polytechnic abwesa abantu ba Kiamwas Kitutu Church South na liatrimba ere nyari bali Masaba babwenete gochwini asayi banyare ko baba okore gasi ya maokera cyo bakonya sama tukagoja abantu abatwaje okora lera assessment na abantu baminto bali bakonyirwetera serikali gutuma chibese bakanerete bagakorera banyoje certificate kiraje ko banyora sama tuko kiraje ko bakonya sama tuko alimo tu asenjere ya moyo gokora egasi ya magoko kero kende kero umuntu akorgia tenda igako nyore certificate ye kurwa iga aenda yatachi ikiara chi certificate ngo sabuchire igo konyiru na serikali wetera ase assessment ye tokokora certificate ya kitu yenye uko nayo ili at least uwe competitive uko nje. Kuna makazi huwa zinatokea za county wanaitisha certificate, kuna kazi zinatokea za nje ya nchi wanaitisha pia certificate, kuna hata kazi za kampuni unaweza pia present hiyo certificate na uweze kuajiriwa pia. Karo moroche sasa idiana iga oyo no yo mobo utachite kirasi lakini nabwate skill lero silitukulia lero yacha gukora matemu yacha gukora ya gukora matemu angabunaria balikonya bali kirasi bagosoma lakini utanya gosoa kirasi lakini bunare iga okuretire orosirie gento kelimu no lio lenge kirasi na intu twarorire twaene kiri ntubona chende assessor na ntubwata industry expert na verifier bachire kwende kinga omwanafunzi oyoga nabwate skill eyera guchikokorera abana inchi sikaria. Moseneta we county ya Nyamira Moske Okongo Omogeni nigo aboririe wizara yechipara nobosombi gekorawa nomwaziri David Chilchir koenekia ngayakorire obutukyubuya igoro yechipara nomubaskano bwepara korekana sensemo ya kijauri matukoma kego aitire. Last week waziri
we had a bad accident, and I think we neighbor each other. I'm Nyamira, you are in Bomet. In Nyansiongo, we had a very bad accident where a truck that was traveling from Keroka, Metamayua, down to Nyansiongo lost control and crashed into Nyansiongo market, and 8 people died on the spot. If you have data, that is coming up after another accident happened again last year in October, where we again lost 4 lives, Waziri. In that stretch, you know, coming downhill, it's a hill. From Sotik, Chebilate down to Nyansiongo, you also go downhill. And on both sides, Waziri, you have not placed bumps to slow traffic. Before September, in April, another child at Gesebe Primary School had been knocked down by a vehicle. Again, we raised these complaints, addressed the same issue before your predecessor, Murkomen, but nothing has been done so far. How long does it take, Waziri, to just place bumps on the roads for purposes of ensuring that there is safety? With respect to the road safety, and which is really carnage ravaging our Kenyans, I want to empathize with the Nyasiongo market accident and the loss of lives, 8 lives there, and promise the Senator that I will immediately hereafter address the concern of the bumps. But we cannot be reacting all the time when there's an accident and then we go when we've lost lives. And there are various initiatives, including the ITS. There is so much in electronic, given the day and age in technology, that we can employ to manage the drivers, to manage the vehicles on the road. Yamana singing Chiogo Choraga Tembe to be your #1 station all times. Togo Tevia, Togo Komania, Togo Semia, Nabaigo, Tuakogo Kia, Ase, Kira Ringana. Togo Tabanga, Tangoli, Baba, Natatangesire, Bako Tambarage. Abu, Baribago Tabanganaki. I wish they could be there all times. Notokana Kurgabo. Bariba Nyamira, Bago Tabanga, they are the best. Into Bawatenga, Inu, Mubgate, Batiangi. Inumubwate imbarambamba. Toba tebi inumubwate chinsa, imubwate insa the cloka into tobwate chinsa. Nega kwara gatembe. Tori namba masikira ringana ligo tebi. Bali bons ba bwate ni mwan speak senior sergeant Ongera Debi kora chinsa mo chirichia Nairobi. Nsa mo chekitengela Kajiado. Thank you because of your comment. And Dr. Vera. Thank you because of whatever inche no onde gabu. Nonko ena kianga kisi yeito tebye bantu bwate chikura pero monta ena ki abasae mbanya koro ra vera para nyemba bwate chikura egarage go chikoika to voteri anko. Okay, anko ya bon tumaitingana ki of course rende anko ya to bwate anko Devi na anko Freddy bono anko ya oningo bono kurugabu ayon sinkyanda Kevin Ongeri ena kianga chibicha na Mariogi agocherebia. Then sign language go senchera yemanyerio akorko Wilson Makore. Awasaki baito korwa Dipon Asanya Daniel Ontiri monto korwa nganera fat gad Gesemba Polycarp Okara Dipon Asanya na boygo Gabriel Nyakundi gaikaran sterero arari na kibikoba you wonderful people monto korwa nga nere Haron Ototo anakianga ayabangire buya na nchine ikirega na koletero onskuru gatembe na singa nchotore namba ayama basembi gatembe na bungo gotkana barobo nchitiga ngende ankyo neli tuko aninko tabinga igwa tagonya kubwati muntu tagotageti takonya gwa ko nyasari nya tagotageti kuchinga kibune chiko nya kolega iga nya kubwati muntu lyoka ayekwa mwakiresi kwali go chikabu kanya kubwati kakie umonda wakiresi mkerate totenga kokoro monda okorikase ejekere nga hai epuka yo hai kokoro monda ocha yani nga tago kolikera ara kumanyinga na kibono veruli na kibono debio ara gukwanira bosego okumanyinga gacha kiro korangeri but I need a favor. Favors comes from God. Good night.
Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, magina ninjo. Onchali omache ndi bachibo kendo tatona nakwenda bwiro bukitoba tikishyumba ene nkwanera kitabanchali ba minto banchali mbali bagere abanchali nabwo abantu ba minte nyumba ya gatatu na hena butu yatogereti nere monga yo mugusi kere nyumba yo mugusi no tuomerete bonchali wono tatonda no manyaye igo kimunchali yo jabatana masikariale onchali omache inde bachibo kendo akwenda bwiro bukitoba tikishyumba uitete ngubatacha minto anyuma cha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umonchali yagwe togigo oinero monchali uitobori bainto bo macho murori muguzi onchali umache ndi bachibo kendo akwenda bwira bokia tobo itigesiomba uitete ngubatacha minto anyuma cha kuna kumegeza kukinegeza kwauzina na umuguzi atebete igenje kabira Magaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, magina ninjo. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase enengo yae yabere gekurwa obukorere